Kidokot jong kaseng hinyo trip Youth Council HYC haka jingalam uba job langkano yor president haka hinyo trik urisao kila ikindu ya kamitali Chandra kadisi jong ka East and West Khasi Hills District. Banyakran halor ki arteli kimat bakongsan nakabenta ki samla jong ka district. Bat kita kimat kilong ban pin benaya ki pos ki balalat thilli haman la ki tanat trekam jong ka sarkar haka ni ka district. Bat kumjuru ban pin kloya ki examen tungkam lingba ka DSC kanang ban plilat plilinti ya ki samlawat kam na kanika district. Ke HYC kalapin pauru ya ka jing sngokia halor ka jing nangken re udrak ha kanika district. Kabalakta ya ki khon samla ki bangop ha uni ujing di pin buan. Kinong yalam jongani ka seng kilakin turu ya ka DC ban thaulat bat ban pin yo ya ka rehabilitation center ha kanika district ban yarap ya ki samla ki balangop ha ki jing shangkhawa jong udrak. Kanang bakin yo abyang ya ka jing kot ki jing kya bapura. Di hakanika semi bomta nakaliang juga HYC Northwest Khasi Hills District kalawan ban ya kendu ya EADC harangkat ki Deputy Commissioner jongka Eastern West Khasi Hills District nakaliang kejungi hakdin kejingi ut nakaliang jing fight ba te nila simkia banwan sini office ban ya kendu EDC habidi bakini Officiating post ka kathau habidi bakini ki sanction post nani ki ban kan post ki ban sayile exam ning ba kani DSC te nakaliang kejungi hadin gajing yo snow ba kejing kathung officiating hangni kala jur ba nakaliang kejungi la request ya Deputy Commissioner maharangkat ki ADC ba kalau ka officiating post ki ban pelat ning bag advertisement kenang begini kena kijungi kiba kwa bantrai lari yo 10,000 ni kesan jar ka mon jungki bantrai ba dia ka penlong ki kena ki start ni kena belong ki experience bio experience di mentah kajing bem pelat igni officiating i ka ta gini kena ki kwa bantrai kam ti kani kadika bankong di habidi bakani hadin banglayo kani kren ayo skon ban habidi don ki kashwaru ki bathung ki badon hangni karena kata habidi begini ru klem advertisement kata bai kena wat kam wat jam banang ta ki kontraktual ki don karena kata nakaliang jong seng hi ka kentu ya Deputy Commissioner ya keren beni hang tu ya keren seni ha balda kamnu ru di apply optician ya bro kini ki post ti kata ji keren ki jongi ti kentu nang ni khmat ba nakaliang jong ka di siru ba ngila kentu yiki ba ki di ban perstet no kabidi ban tho igni exam ki jongki nomor ba kajing slam pala ban tho igni exam ru ka ta bhai igni ki sanction post nomor ba kajing ta jongki ngi ibal da kimdon gini officiating ru mono ban trai bidi ha post ka bigi di ban trai kani ngi iba ada pen slam ngi kinang yo ka bu gini officiating de suki paski gini officiating ngi iba leng nga smutu ba leng ba ka jongki ru ba suki kin ya tho exam DSC te dakini ki biru step ang to hi mar mentau ki DSC ru bersing imla shu ban sania nomor balai ngi ki jakaru ka jakamta te kata ka digi jing smu khia nakaliang jong seng te kumta nakaliang jong seng habide ni ga kandigi ni post ki ba thli ba tula ai officiating nakaliang jong seng la kentu yiki bakin le kumta tenang ta dia ni wan ru ban yakren habide bagni kajing sang budi urung uni drop sakani ke jaka ke jungi ni iba kat nongo di khna ki badi nakani ke district ke jungi hadu menta ni klem yo kanu ka information ke bitik kena manu kita supplier ki ba wan bus supply kini ke jaka ke jungi re arngut ki khot ki beri ke jungi badi nakani ke district ke jungi nakaliang jo keseng hi kala lebu sport rehab center te kata ngi namla ban ya thu ya kerteng ke juki namar ba kam dei ru kerkom ban ya thu te na kata kadau tinggi kentu ya di surface ba kendi ban simkia bidi bini udrok su plus dang ban kenri kini ke jaka ke jungi ba ngikok ngidang kwa ru bani wa jingtep ba kat nungut kita ki main supplier udrok ki ba tula register case bani kwa ru ban tep kat nungut kita ki accused person ni drug addict ki ba lari sakit kebetulan kini ke distrik ke jungi barak juga por ngidang kenturu ke disi office ke di banbu no kini ke rehab center mar balai ke jimbam dan ke rehab center bensin ka ta bai kini kena ke jungi kena jungi badok ki bangat huni drug addict te teng lada kidon gini ki private rehab center ni iba ka ta bai ki nomor kimi pa kidon ka jingdok
te kajing bemlabor kejungki kanang pelong yuki kanang kata susu ya kajing im kejungki bemalas ni kakta ya kajing kesam kakta kajing kuat jing syak jing tu kena bangat adrox adik tena kata kata kentu yuki ru ba lada kumno ru ba kani kirhap sento ka di bendono apa kani ke distrik kejungi margiyo jing te ba sibun ki ini ki drop adik ke belak register case nak tak dawi ku apa tip mentah kan nungut ke belak adik register tenang ta bana kali yang jong sengru nani sekmat kanang ya budien habide kini ki drop adik lalu main supplier ki bawang penpoy drop hakini ke jaka ke jungi ni ten ku bismon